Tänasel hommikul räägin sellist sõna, mille nagu selliseks pealkirjaks põhimõtteliselt on see selline, et me issanda juures saame kokku. Minu juures saab kokku. Me oleme praegu sellises olukorras, kus ühiskond on väga tugevalt jälle lõhestatud. Ja see lõhestumine on toimunud üsna kiiresti, võiks ütelda siin paari aasta jooksul, kus on erinevad seisukohad lihtsalt väga tugevalt võetud ja see ei ole mitte ainult Eestimaal, see on, võiks ütelda, üle terve maailma on suudetud praegusel hetkel inimesi lõhestada. Ja tänane sõnum on mul nagu sellest liitmisest ja sellest lepitamisest. See lõhestumine võib olla niimoodi, et praegu ütleme, et ma ütlesin, et ühiskond ja see nagu teiste inimestega, see võib olla sinu enda sees ka. Sa oled, nii kui seal Jakobuse kirjas oled, see kaksipidi see meelega tead, sa oled ühtepidi üks ja teistpidi teine ja kõigud. Ja see on ka, see on väga halb lõhestumine, kui sul on niimoodi need, kui sul on need kahesed mõtted, kui sa ei ole nagu saanud kindlaks endas. Ja sellepärast on niimoodi, et täna ma usun seda, et issand selle sõnumi kaudu tahab siin ennast ka lepitada, et sus ei oleks seda lõhestumist. Ja see on perede jaoks, sest et osades peredes on niimoodi, et on lõhestumine ka peredes. Lapsed ei julge võib-olla vanemaid külastada ja need on valusad hetked, olen näinud neid pisaraid. Sellepärast, et tullakse ja soheldakse kas õue peal või kuskil, öeldakse, et me ei julge tulla, me ei saa tulla, sest et midagi on niimoodi nagu lõhestumas, et nagu usuks sedasi, et praegusel hetkel see nõnda võib olla. Ka nüüd ma usun sedasi, et võtta, kes me oleme julenud astuda siia Jumala kotta sisse, siis see on nagu ka üks niisugune teatud märk, et meis on üks niisugune julgus, et me ei pea üksteisest eemale hoidma, me ei pea olema nagu sellises lõhetsatud olukorras, vaid et on isa koda ja siin me saame hoopis üksteisega kokku ja me ei pea kartma. Siis on mängus, järgmine asi, mis on selle lõhestumise juures on mängus, on protsendid. Kogu aeg on ju praegusel hetkel, et meil on niimoodi, pidevalt on selline protsentide mäng, et kui palju protsenti on ühel pool ja kui palju on teisel pool. Ja me teame seda, et on juba kujunenud see olukord välja, et meil on olemas need enamlased ja bolševikud on juba olemas. Ja teate seda, et bolševikud on ju alati õiged. Kes te olete nõukogude ajast, teate seda, et see ei ole õige asi. Siis need menševiki või need vähemlased või need olid siis valed. Ja see on täpselt praegusel hetkel ka. On see teistmoodi? Ei ole teistmoodi. Enamlastel on õigus ja vähemlastel on vale praegusel hetkel nüüdses ametlikus seisukohas. Ja neid protsente praegusel hetkel väga kistakse ja tõstetakse esile ja räägitakse nendest asjadest. Ja ma rohkem neid protsente arutama ei jää. Aga me näeme seda, et võtta, need lood läksid läbi väga paljudest kohtadest. Ühel hetkel on niimoodi, et Piiblist meile tuntud Jakobi pere, suur pere, kui Jakob tuleb seal oma 12 pojaga lõpuks ja kuidame, on elamas seal ja need viimased seal sündisid, Joosep ütleme ja just see Benjamin, kes ja siis üks ema seal sureb ja kõik asjad nad on. Ja siis juhtub üks jukkine lõhe. Juhtub selline lõhe, et üks laps saab selles peres üljatud, Joosep saab üljatud, sest et vennad müüvad selle oma venna siis maha, müüvad ta maha, alguses mõtlevad teda tappa ja lõpuks nad müüvad. Ja, sest et nad nägid seda, et nende jaoks oli see vend, oli vale vend. Sest et tema mõtted olid teissugused, tal olid mingisugused taeva unenäod ja ilmutused ja värgid ja see oli see vale, kellest sellest valest tuli lahti saada. Ja teate, ega siin on niimoodi, et sellest valest tahetaksegi niimoodi lahti saada, et selle vale tahaks päris ära tappa. Kui me praegu jälgime sedasi, siis need, kes vale vastu sõdivad, need on niimoodi, et need tahaksid väga tegelikult valet tappa, et seda ei oleks. Sellepärast meis on Jeesus ka risti löödi ja tegelikult läks ju tõde, läks ristile ja niimoodi püüti valet kõrvaldada siit sellest maailmas. Jutumärkides, nad ei saanud aru, kus koha peal on tõde. Ja see nüüd, ma arvutasin välja, seal oli niimoodi, et Jakobi peres oli siis neid mensevike, oli neid vähemuslasi oli 8,3%, sest Joosep oli üksinda. Ja ülejäänd oli siis kõik, olid need bolševikud ja need olid siis sellised, kes siis otsustasid, et kui seda pole vaja. No võib-olla seal võib tema päris vend Benjamin, ma jään praegusel hetkel ja nagu mõtlema, et võib-olla olen arvutuses vea teinud, aga las sellega olla, aga lihtsalt toon nagu selle pildi. Ja kallid, ja toimus väga suur lõhenemine, aga kiitus Jumalale, et ühel päeval see lõhe sai mööda.
See sai täiesti mööda. Ja sellepärast Jumal on annud mulle täna nagu sellise sõnumi, et Jumal tahab tervendada kõik lõhed. Ta tahab tervendada need lõhed, mis on inimestes endas. Ta tahab tervendada need, mis on perekondades. Need lõhed, mis on praegusel hetkel töökohtades, kus inimesed on üksteise peale pingul sellepärast, et ollakse ju erinevates leerides. Ja sellepärast, aga Jumal tahab seda tervendada. Ja ma usun seda, et see tänane sõnum on väga suuresti nagu selleks abiks. Sellepärast, et praegu on niimoodi, et me ei tohi nagu selles olukorras eksida. Ütlen ühte asja sedasi, et kallid, meil peavad argumentid peavad lõppema praegusel hetkel. Enam argumentidega ei saa, nüüd saab ainult armastusega. Argumentid aega on mööda saanud. Oli aeg, kus me võisime rääkida ja võisime neid, ütleme, asju panna nagu ritta, et see on nii ja nii. Aga kallid, ma usun sedasi, et praegu on väga paljudele juba kõik on juba selgeks saanud. Ja sellepärast on niimoodi, et enam ei ole vaja selgitada, vaid pigemini on praegusel hetkel vaja lihtsalt armastada. Sest armastus liidab. Kõik argumentid ja asjad on tegelikult need, mis lõhuvad ja teevad asju katki. Mul on nagu võib-olla sellised põhilood, mis on täna nagu silma ees on, just on üks on see Jakobi perelugu, teine on näiteks kadunud pojalugu, on see noorem vend ja vanem vend ja on isa see lugu. Ja sellepärast kallid, ma usun sedasi, et nende piltide kaudu me näeme sedasi, et kuidas asjad käivad. Kus saadakse kokku? Saadakse kokku kodus. See, kui Luuka 15 lugu praegu meelde tuletame. Noorem vend tuleb koju, isa suhtleb temaga, võtab teda armastuses vastu. Ta on teinud oma trikid ja asjad ära oma elus ja isa võtab teda armastuses vastu. Ta saab positsiooni. Vanem vend, kui ta tuleb, ta ei taha sisse tulla. Isa on see, kes tegelikult on seal ukse taga, läheb välja, ta läheb sinna rääkima. Saate aru, mitte noorem vend ei läinud oma argumentidega, et kuule vennakene, tule siia. Absoluutselt mitte see. Ma teen lahti selle Luuka 15. peatüki, et natuke oleks siin silmade ees. Just kuidas isa käitub just nüüd selle vanema vennaga. No vanem vend, kui ta tuleb välja pealt, siis on niimoodi, et ta uurib seal, et mis seal toimub, sellepärast, et majas oli pidu ja siis teda nagu huvitas, et mis seal praegusel hetkel toimub. 25 salm sealt öeldab, aga tema vanem vend, poeg tuli väljal ja kui ta sealt tulles jõudis majale lähedale, kuulis ta pilli ja tantsimist. Ja ta kutsus ühe sulastest enda juurde ja päris, mis see võiks olla. See ütles temale, sinu vend on tulnud ja su isa on tapnud umvasika ja sest on saanud tema tagasi täies tervises. Ent tema vihastas, ega tahtnud sisse minna. Siis tuli isa õue ja palus teda, temaga vastas isale, vaata, nii palju aastad olen mina sind orjanud, ega ole kunagi astunud üle sinu käsust, ent sina ei ole mulle kunagi andnud üht sikkugi, et ma oleksin võinud rõõmsasti pidutseda oma sõpradega. Aga kui see su poeg, kes su vara on hooradega nahka pannud, tuli tagasi, siis sa tapsid temale numvasika. Isa ütles talle, poeg, sina oled alati minu juures ja kõik, mis on minu, on sinu oma. Nüüd on aga tarvis pidutseda ja rõmutseda, sest su vend oli surnud, on jälle saanud elavaks ning oli kadunud ja on leitud. Me näeme sedasi, et see vanem vend ei taha sisse tulla. Sellepärast, et temal on need omad argumentid. Ja kallid, ma ütlen ühte asja sedasi. Kui sul on praegusel hetkel argumente, sa lükkad tegelikult ise ennast teistest kaugemale. Sa ei lükka tegelikult teisi jumalast kaugemale, aga sa lükkad ise ennast. Ja sellepärast ma praegu räägin seda, et mensevikud või bolsevikud vahet ei ole, kõikide meie argumentid on null praegusel hetkel. Sellepärast, et isa oskab praegusel hetkel meid ainult liita. Me peame tulema tema juurde. Ja sellepärast see argumentide aeg on möödas ja ma ei tea, kui see siin kõnetab, sellepärast, et võib-olla mõnele tundub see sõna praegusel hetkel, et ma tahaksin väga veel kellegile varba peal astuda ja midagi veel tõestada. Ega ma ei saa sind keelata seda, kui sa seda teed, sest et kõiksugu kommentaariumid ja kohad on täis, kus pillutakse üksteist. Aga kallid, see tegelikult ei lähenda meid absoluutselt. Ja sellepärast kallid, ma täna olen saanud selle sõna. Olin täna sellel öötunnil olin üleval, kui ma ütleme, ja olen issand ees ja mul ei olnud õhtul magama minnes mitte mingisugust tänast sõnumit ja ma mõtlesin, et Jumal, sina tead, mis on vaja. Ja ma läksin, ütlesin, et Jumal, no mis on uudis taevas? Kõigepealt küsisin, et Jumal, ma tahaks uudiseid kuulata, sinu käest taevariigi uudiseid kuulata. Jumal ütles, et uudiseid ei ole.
sellepärast et minul ei olegi uudiseid, et minul on plaanid, mis täituvad. Et mul, ma olen kõik ette juba rääkinud, mis asjad tulevad, mul ei ole mitte mingid uudiseid. Sa saad ainult jälgida seda, et kus koha peal ma olen oma plaanides. Uudised on siin selles maailmas ja mis siin inimesed räägivad. Jumal ütleb, et minul on hoopis minu sõna täitumine ja see ei ole mitte mingi uudis, sest ta on ju kuulutanud ja rääkinud kõigest meile ja ilmutuse raamatki räägib lõpuni, kuidas asjad käivad. Minu plaanid täituvad. Ja ta ütles sedasi, et ja see vaenlase tegutsemine, see ei ole ka mitte mingisugune uudis. Sest et noh, ütleme neid vaenlase tegutsemist siin maailmas praegusel hetkel esitatakse väga suurt uudistena. Aga kes on ütles, et ma olen ka sellest rääkinud, et kuri läheb kurjemaks. Ja teil ei tasu üldse imestada sedasi, et see praegusel hetkel on anda. Kui olin Natsareti sünagoogis, ütlesin, et täna on kiri täide läinud. See pahandas tegelikult sellel hetkel. Sellepärast, et tõesti läks kiri täide, sest et Jeesus luges, milleks ta on tulnud, ta tsiteeris profeti sõnu ja mille jaoks Jeesus oli siia sellesse maailma tulnud. Ja kallid, ja mõtlen seda siit, täna läheb ka kiri täide. Vaata, me oleme selles kirja täitumises, me oleme täna väga konkreetses kohas. Sellepärast, et siin jumalanal on see katkematult. Siin ei ole mitte mingisugust vahet, et nüüd on mingisugused puhkepäevad, et vahepeal mitte midagi ei toimu. Ei, täna ka toimub. Ja sellepärast on see niimoodi, et jumal on täna armastuses oma plaane täide viimas. Ja nüüd üks asi, mida ma olen saanud sedasi, et jumala plaanides on praegusel hetkel liita rahvaid, liita peresid, tuua tasakaalu inimestesse, liita jumala rahvast, teha seda. See on jumala plaanis, mida ta praegusel hetkel tahab teha. Ja sellepärast on see nii, et täna, kui meie seda häält kuuleme, siis ärge tehke oma südant kõvaks. Vaata, nüüd, vaata, kus sa saad aru sedasi. Kui jumal räägib, siis on valik. Mina olen täna ka ütlenud sedasi, et Jumal paneb su ette sedasi, et sul on valik. Ja oli sellel vanemal vennal oli valik, kas tuled sisse või tule sisse. Mitte mingisugust, noh, ütleme, sundi ei olnud, et sa pead tulema, ei terita sisse. Sa võid teha selle valiku. Kui Jumal räägib, Hebrea kirjas on öeldud, täna te, kui te häält kuulete, ärge tehke oma südant kõvaks. Meil on igal ühel on eesõigus võtta see sõna vastu või teha see oma süda kõvaks. Me teame, et Jeesuse koosolekud olid sageli sellised, et need lõppesid niimoodi, et osad läksid välja. Sellepärast, et nad pahandusid. Me teame seda, et osad läksid välja kive otsima, et millega Jeesust visata. Kõik need asjad tegelikult toimusid. Siis oli nende valik. Nad ei suutnud kuulata seda, mida Jeesus rääkis ja nad tegid oma südame kõvaks ja see oli nõnda. Kui Jeesus läheb Betesda tiigile ja kui ta ütleb sellele, hakkab kõnetama seda haiget ja hakkab rääkima, kuidas tema lugu läheb ja et kas ta tahab terveks saada. Ja me näeme sedasi, et see inimene kuulis tegelikult sellel hetkel Jumala häält. Ja ta tõusis tervena sellel päeval, sest et täna, kui ta kuulis, siis sellel päeval ta sai terveks. Vaata, kallid, ma ütlen sedasi, et ma tahaks sedasi, et meil oleks täna see õnnistuse päev nagu sellises mõttes. Et mitte, et me terveks saame kunagi ja kunagi hakkame õigemat elu elama ja kunagi asjad saavad korda ja kunagi pööratakse meie südameid. Issand ütleb, et mina pööran vanemate südameid laste poole ja laste südameid vanemate poole. Issand, see ei ole sedasi, et noh, et kunagi seda. Ta ütleb, ma tahan seda teha. Ta on oleviku jumal, ta on kohe valmis tegelikult tegema, kus iganes tehakse süda pehmeks, seal need asjad saavad sündida. Ja sellepärast on niimoodi, et kes nagu issand häälele reageerib, ja siis on see niimoodi, et siis hakkavad need head asjad nagu hakkavad kohe sündima. Aga saa sellest aru, et kui jumal on rääkimas, sul on võimalus, kui kurat on rääkimas, sul võimalust ei ole. Kõik need kohad, kus on praegusel hetkel sul nagu ilma võimaluseta asjad, ütlen sulle, julged sedasi, see ei ole jumalast. See on puhta kuradist. Sest et vaata, kuradil on orjad ja tema orjade käest kunagi nõu ei küsi, et kuidas sa tahad. Tal on niimoodi, et ta oma orjapidamist peab ja ta teeb seda aina hullemaks ja nii nagu me teame, et ta mõtleb aina uusi trikke välja, kuidas kiusata, nii nagu ta kiusas, ütleme, Iisraeli rahvast enne välja tulekut Egiptusest. Ja sellepärast me tunneme ära, Jumala käekirja. Täna on Jumala käekirja armastuses, kus ütleb, et tulge minu juurde, kõikest olete vaevatud ja koormatud, ma annan teile hingamise ja sellepärast on see on Jumala plaan selline, kus see asi käib vabalt ja sellest me tunneme ära. Maarja, kui temale tuleb ingel külla ja näiteks siin varsti tuleb, Jeesuse sünnipühad aeg hakkab kätte jõudma ja nii kui nii sellest aasta lõpus siin hakkame rääkima, varsti on need adventid ja asjad käes, millega neid sündmuse hakatakse ootama. Ja siis, kui ingel külastab, see on teise, Luka teise peatükki
selline sõnum sealt, kus ingel külastab Maarjat ja ei esimese peatüki lugu, vabandust, 1.38. Teises on juba Jeesus sündinud, aga Maarja ütles 1.38 siis, et vaata, siin on issanda teenija, sündigu mulle sinu sõna järgi. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaata see, mida Jumal nagu räägib, vaata selle sõna me peame ise vastu võtma. See peab saama meie osaks. Sellepärast, et kui me selle, noh, võtame vastu, tead, ma ütlen ühte asja seda, et tead, mis juhtub, kui sa selle vastu võtad. Sa saad rõõmsaks ja sa saad vabaks. Sest et vaata, kui sa võtad selle vastu, issanda sõna on tegelikult rõõmustav ja on vabastav. Sa kohe tunned seda, et kuuled, et kui sa selle teed, siis kergem saab. Sest et kohe hetkeliselt tegelikult toimub kohe vabanemine. Teine näide, eks seal, kus on see rikas noormes, kes tuleb Jeesuse juurde ja Jeesus ütleb talle, et noh, kuule, müü kõik ära, mis sul on ja nõnda järgne mulle. See on ka Luka, see on Luka 18 ja 22 ja kuskil on selline lugu. Ja issand ütleb talle siis sellele rikkale noorele mehele, et üks asi on sul veel vajaka, müü ära kõik, mis sul on ja jaga vaestele. Ja sul on siis aare taevas ja tule ja järgne mulle. Aga seda kuuldes jäi ta päris kurvaks, sest ta oli väga rikas. Nüüd, mille poolest sa oled rikas? Kas sa oled kivide poolest rikas, et sa tahaksid need visata? Ma mäletan seda kord ühte situatsiooni, mis oli koguduses ja noh, Tallinna linnas oli see lugu. Ja siis oli niimoodi, et pastor pani sellel päeval ameti maha. Aga no inimesed tegelikult, no pastor panigi selle pärast ameti maha, et ta ei tahtnud nende kivide alla jääda, sest et inimestel oli kõvasti kivisid oli kaasas ja nad tahtsid seal nagu kohut mõista ja asju lahendada. Aga see oli nagu üllatus, et keegi osand arvata, nad mõtlesid, et nad saavad ühel lahingu lüüa pastoriga maha, aga pastor ütles, et see on minu viimane jutlus, see on praegusel hetkel kõik ja aitäh, et olen saanud seda kogudust teenida ja mina lähen nüüd oma teed ja tehke teie edasi, mis tahate, kui te minu karjutamist ei oska võtta. Mina jäin sellel koosolekul sinna. Teate, siis hakati niimoodi, et pastor oli ära läinud, siis hakati kivisid taskust välja tastma. Siis ma kuulsin igasugu lugusid veel ja ega mis siin salata, see pastor oli oma isa ja sellepärast on see niimoodi, et ma olen saanud, noh, ütleme, et tollel korral ma mäletan, mulle tuldi kaastunet soovima, et Toivo, tunneme sulle kaasa, et sul on nii hull isa. Teate, mul oli muidugi niimoodi, et see on jumal küll seda pimedust, mis võib olla maa peal, aga kõik on elus nähtud. Aga vaata, kividega ongi nii. Ma täna tahan ütelda sedasi, ära ole rikas kividest. Ära ole. Üks mees küll kiitis selle sedasi, et ma olen selle teekli pastoriks olemise ajal 10 kilo alla võtnud, sellepärast, et nii raske aeg oli koguduses, et ja see oli selline kõhnumise viis oli tollel ajal, selline oli ka olemas. Ja sellepärast on nüüd õpetakse teistmoodi. Ma ei tea, kas te kõhnute või lähete paksuks, vahet ei ole, mis teedega siin praegusel hetkel sünnib. Aga see ei ole tegelikult minu eesmärk mitte sugugi. Ja sellepärast kallid, ma täna räägin lihtsalt jälle seda sõna, mida issand on andnud. Ja sellepärast kiitus Jumal. Ja nüüd on niimoodi, kui sa võtad issanda sõna vastu, sa saad rõõmsaks. Aga kui sa lähed niimoodi, noh, ütleme ära, mitte vastu võttes, siis sa jääd päris kurvaks. Ja siis Jeesus, kui ta nägi, et ta niimoodi kurvastab, siis ta ütleb, et vaata, rikkal on raske minna taevariiki. Siin on üks Markuse evangeeliumi sõna, mida tahan vist selle noore mehe koha pealt ka lugeda veel. Ja see on Markuse 10 ja 21, Markuse 10 ja 21 ja 22 salm just on selle koha pealt, kus Jeesus ütleb, kui see noormes kurvastab ja siis sõna ütleb meile nõnda. Noormes kurvastas nende sõnade pärast ja lahkus rõhutuna, sest ta oli suure varanduse omanik. Kallid, issanda juurest on võimalik lahkuda rõhutuna. Ja siis inimesed ütlevad, et see küll Jumal ei ole. Ei, ta on Jumal küll, aga sina ei teinud seda, mida tegema pidi. Sa ei võtnud sõna vastu. Ja sellepärast on see niimoodi kallid. Meie ei ole need, kes me issanda sõna endame. Meie ei ole need, kes me ütleme, et kus on Jumal või kus seda ei ole. Tead, kui me võtame Jumala sõna vastu, siis on Jumal meie jaoks siin olemas. Kui me seda vastu ei võta, teda siis tõesti meie jaoks lihtsalt ei ole. Kunagi üks näide, mida lugesin, et üks noormes läks kuskile, noh, muusiumisse, kunstimuusium, kus olid pildid ja värgid ja noh, käis seal uhkelt ringi ja ütles, ah, siin pole mitte midagi vaadata, tead, et nii uksed pildid. Noh, ütles kuidagi üleolevalt nende piltide pihta. Aga siis see, ütleme, see muusiumi vaht või see, kes seal siis oli valvur seal, see ütles, et kuule,
noormees , sinu hinnangut siin pole vaja , need pildid hindavad sind , et sa mitte midagi aru ei saa . ja tead , et mine aga oma teed . ja sellepärast on see nõnda , et kallid , meie , issand , ei vaja hinnangut . meie vajame tema sõna , me vajame selle vastuvõtmist ja kui me selle vastu võtame , siis me ei pea rahutult ära minema , siis me läheme rõõmsalt . ja me näeme sedasi , et üks poiss seal kadunud poja loos tuleb ja läheb peole , tal on pidu ja tal on sümfooniad , tal on kõik see pidu olemas ja teine tegelikult läheb sealt rõhutuna ära ja sellepärast , kallid , nii see on . siinsamas Luuka evangeeliumis , kus on räägitud sellest rikkast noorest mehest , kohe järgmine peatükk on , siin 19. peatükk on Sakkiuse lugu . ka oli rikas mees . aga see rikas mees ka sai Jeesusega kokku , tema ütles ise sedasi , et kuule , tead , et pole oma varandusest jagan ja teistele maksan neljakordselt tagasi . ta tegi sellise , kuidas ütelda , ise selle vabanemise . vaata , sa pead vabanema selle koha pealt , mis sind kõige rohkem on nagu kiusamas . see on nagu , ütleme , selline kõige suurem noh , moment , mis su elus võib sündida . Minu elus on olnud , noh , ütleme , et ükskord niisugune mõnus vabanemise lugu ja see oli aastal 89. Noh, see aasta 89, kui me käisime esimest korda üldse, käisime Nõukogude Liidust väljas ja käisime Saksamaal, käisime Lääne-Saksamaal, tollel hetkel oli veel kaks Saksamat. Novembris, noh, see müür lammutati või langes, päris lammutada ei jõutud veel, eks, 89, me käisime vahetult. Oktoobris käisime veel sealt Berliinist läbi ja siis oli selline, eks seal oligi juba ärev olukord seal Berliinis ka ja tollel korral me tulime, noh, abikaasaga koos olime, meil olid, noh, nagu mäletate seal selle vabaduse tulles olid need suured sellised kotid, need niisugused ruudulised kotid eledad ja tead, noh, nagu turgude peal need inimesed teid oma kaupa ja müüsid ja me tulime Saksamaalt, meil oli kas neli niisugust suurt kotti või ma ei mäleta ja veel oli paar rataste keedas, kuus asja oli meil, ma mäletan, aga meil on kaks kätt. Kumbagi ja abikasaga ja neli ja kuus kotti. Ja meil kogu aeg oli kaks kotti olid liigsed. Ja see sellepärast, et noh, et kõik olid suured. Ja mäletan, et siis Berliinis tõstan kaks kotti metroorongi sisse. Noh, siin, et ise ka järgi nagu minna. Nii kui kaks kotti seal sisse tõmmata, uksel läksid kinni. Ja rong sõitsid minema. Kaks kotti sõitsid pauk minema. Teati, ja mõtlesin, noh, soht, et suur Saksa linn, no vist enam neid kotte ei näe. Tead, seisan seal perooni peal, tead, õnnetult mõtlem, mis asja siin nüüd saab, et kotid sõitsid minema. Tead, seal olid, noh, jaamakorraldajad olid seal, nagu vanasti, need omad punased mütsid olid peas nähtavasti ja siuksed olid seal. Üks seal koputab akna peale ja kui järgmine rong tuli ja näitab mulle näpuga, tead, et noh, umbes, et sõida üks peatus, ma sain aru niimoodi tüüt, et mine sisse ja ühte ja niimoodi näitab tõdasi. Ma läksin rongi. Sõitsin ühe peatuse, veel suurem peatus oli, seal oli palju neid perroone ja kolm jaamaülemat ja kolm siukest putkat, kus need jaamaülemad istusid. Mina ei tea, läksin esimesse, tead, ega ma saksa keelt, noh, natuke oskasin, rääkisin oma, et mul zwei sumadan on kadunud ja tead, midagi ma seal rääkisin, tead, ja see raputas pead, et tema ei tea minu sumadanidest midagi, tead. Ja sellepärast, ja nähtavast oli juba teine koht, kuhu ma sisse läksin. Seal naeratati ja näidati, et siin seina ääres nad on. Võta ma kotid ja mine. Ja teate, milline vabanemine oli sellel hetkel? Lihtsalt ma räägin sedasi, vaata, kui issand meid kõnetab. Tema kõnetas sellel hetkel sellepärast, et vaata sellisel moel mind. Sest ma ei kuulanud teda. Ma muretsesin. Me muretsesime, et kuidas me saame. Me muretsesime sellepärast, et kuidas me tuleme koju, kuidas me jõuame siia, kui me tuleme jälle siia Nõukogude Liitu, kuidas me läheb piiri peal, kuidas meie pakke sorteeritakse või varastatakse meid ära. Me tõesõna mõtlen sedasi, et me kartsime sedasi, et me teadsime, et üks rong, millega me tulime sealt Leningradi sellel hetkel veel, me tulime niimoodi, et see sõidab süda öösel, kuskil mina ei tea, täitsa niimoodi, sõidab Pihkvast läbi. Ja hommikul kell 6 tuleb Pihkvast Võru buss ja noh, et istuda mitmed tunnid seal öösel oma kotjad juures, mõtlesin, et öösel varastatakse nii kaua meil ära, kui me need istume seal ka. See mõte oli meil ennem, aga tead, kui seal Berliinis saime kotid tagasi, siis me tulime rahuga seal Pihkvas välja kõige oma kotidega. Ega inimesed vaatasid küll, sest sellel hetkel, kui sa välismalt tulid oma säravate kotide ja värkidega, siis olid selline objekt, mille ümber lihtsalt vaadati, sest sa olid teissugune teiste keskel. Ja nüüd on nii, et aga mure oli kõik ära võetud. Sest see vabanimene toimus. Ja sellepärast kallid Jumal räägib meiega vahepeal sellist keelt, et ta tahab, et me kuuleksime teda, et me võiksime vabaks saada. Täna on see sõnum nagu sellise, et Jumal tahab meid kokku liita, ta tahab meid lepitada. Saage vabaks igasugustest argumentidest. Sellepärast, et Jumalal ei ole absoluutselt vaja, ta suudab meid hoida. Nüüd üks hiljutine vabastav lugu ja teile just nähtavasti abikasale ka, nagu sellises võtmes esimest korda rääkisid. Ütlesin sedasi, et oli mul see 21. oktoober, kui ma
siin sigadel otsa panin , ikka korralikule seakarjale , niisugune terve tee oli sigasid täis , kõik olid niisugused meetri kõrgused kuldid , mitte ükski polnud mingi pisikest , ei olnud ühtegi , tead , kõik olid selline kultide kari , mis seal koos jooksis . Ja noh , ja pidurdati ja paningi otsa , noh , panin täitsa , ma vaatasin , et otsus oli , et täitsa kümnes , et sõidangi otsa , et ma ei saa , keerama kuskile kraavi ei hakka , saab , mis saab , panen otsa . Ja siis on niimoodi , et ja teate , ja siis selle loo järel on toimunud minul samamoodi üks vabanemine . mis on , jumal , kui sa siukse müüriga ja seakarjaga meid hoidsid , sa ikka hoiad hästi küll . Et tead , et no see ei ole mitte mingisugune lugu . Teate , ma lähen hoopis teistmoodi praegusel hetkel oma autosse , sest ma tean seda , kuidas jumal hoiab . Müür võib olla ees ja ta hoiab . See , ja see , ja sellepärast on see niimoodi , et ma lähen ühe teise vabadusega praegusel hetkel selle auto juurde , mul on niisugune tunne , et nagu oleks see Berliinide kottide kadumine toimunud , et ma olen väga rahulikult selle asja juures , jumal , sa oled , no niimoodi praegusel hetkel kaitsemas ja aitamas , ei ole seda asja . Ja ega see sõna , mis ma tookord ka sain , jumal ütleski seda samamoodi , et ütles , et ta , ma ei hakka seda teist kaustikut otsima , et ma viisin sellest müürist läbi . Ja ma usun sedasi , et see ei olnud ainult sellest müürist jutt , vaid nendest müüridest , millest me praegusel hetkel peame läbi minema , me läheme nendest läbi , sest jumal lihtsalt viib meid läbi . kuidas tema neid viib , vahet ei ole , seda teab tema . Ja sellepärast täna , kallid , näed , selline julgustus sulle , et ole rõõmus issandas . Teate , see on nii hea sulle , sest et vaata , need kurvad südamed , kes lähevad kurvalt ära , kes ei võta issanda sõna vastu , need on kõvad südamed . Rõõmsad südamed on pehmed südamed , ja olge sellepärast rõõmsad issandas , see üleskutse on selleks , et olla pehme südamega . see ei ole lihtsalt sedasi , et meil peaks olema lihtsalt ihihi . Tead , ma järgmine hetk öösel küsin issanda käest , aga mis värk see on ? Aga miks sa oled oma sõnas koguja raamatus 7. peatükis andnud sellise sõna , et südamel on hea , kui näod on kurvad ? Kallid kurbade nägudega , te südametel on väga hea . aga mis te naerate ? Kohe hakkas parem , näed . Halleluuja , südamel on hea , kui näod on kurvad . oota , me teeme selle lahti , koguja 7. peatükk , see on , kohe leiame üles , mul on lehekülje numbrid 678 või 87, 687 lehekülg . Ja see on see lugu , kus seal teises salmis ütleb , et parem on minna leinakotta kui pidukotta , sest seal on kõigi inimeste lõpp ja kes elab , võtku see südamesse . Parem on meeleärm kui naer , sest kurb nägu on südamele hea . Või siin teised mõned tõlked ütlevad sedasi , et kurbus on parem naerust , sest süda võib hõisata , kui nägu on kurb . Näokurbuse juures tehakse südant paremaks . Need erinevad tõlked , mis räägivad . Et vaata , see on selline , vaata , tead , mille pärast on see lugu , et tuleb kurb nägu pähe ? Ma ei usu sedasi , et keegi , kui sa oled südameoperatsioonil , et sa suure väga naerunäoga lähed sinna , kui sul südameoperatsiooni hakatakse tegema . Sa oled ikka nagu lamba tallekene sihukese puhul , kui sa tead , et selle tuksuva asja kallale minnakse . Igale operatsioonile lähevad inimesed selliselt , ma mäletan , et mina , kui käisin 83 oma käega operatsioonil , mina käisin , enamuses läksin ikka püsti kõndides , võib-olla ükskord viidi ka pikali käru peal . Aga üldiselt noh , lubati niimoodi , et mine ja hüppa sinna laua peale ja teeme sul appi . Aga siis olid need inimesed , keda nende kärude peal lükati , siis ma vaatasin , nagu lambaid viiakse , kõik on nii vait . sellepärast , et no mis seal on , kui sa tead , et järgmine hetk tullakse sulle ja ei tea , kus koht sul lahti lõigatakse ja tehakse . Ja sellepärast , ja näed , issand ütleb sedasi , et kui ma teen südame juures tööd , see on meeleparandumise aeg ja see on tegelikult sulle väga , väga hea asi . See on sinu aus väljendus põhimõtteliselt . Sellel hetkel on niimoodi , et ei ole maski , sellepärast et vaata , see on lihtsalt ära võetud su pealt , sest et muidu me võime olla nagu maskides , aga kui jumal hakkab tegema südameoperatsiooni , siis ei ole maske . sellepärast , et see tuleb meie näkku kohe ja see on hetk just , kus jumal siis toimetab meie südames . Meil võib olla meel murelik ja toimub meeleparandus , sest et see oli nagu Taaveti elus , et vaata , kui tal see Betseebaga see esimene laps sureb , vaata ta on nii kurbuses , tal paastub ja on hädas seal ja palvetab ja otsib , tead , eks . Aga siis , kui see operatsioon oli nagu lõppenud , siis ta tõuseb üles nagu jälle tervena , hakkab sööma , hakkab elama , isegi ta sulased on kõik ehmatanud , et mis on nüüd nagu sündinud . Ja aga
ja siis nad ütles , et vaata , sellist eksitust , mis oli Taaveti elus , seda ei saanud kerge operatsiooniga ravida . See oli vaja ravida lapse surmaga . Täna siin veel vastu hommikut kuulasin ühte Olga Koolikova jutlust , ta tõi ühe näite selliselt , et no lihtsalt lühidalt ütlen nagu seda näidet , ütles , et seal oli ka , et üks 40-ndates aastates naine ühesõnaga sünnitas lapse ja tal esimene laps oli puudega , oli kurt laps . Ja nüüd on niimoodi , teine sündis ja see teine laps äkitselt ka kuskil 3 kuu vanuselt nagu haigestub ja on suremas . Ja Olga Koolikova oli juba nagu selle naise ja selle perega nagu kokku puutunud , seal teatud noh , ütleme kokkupuutepunktid olid , ja isegi sooviti nagu , et palveti asja ja ta sai Jumala käest kohe vastuse , et ma võtan selle lapse ära , see laps sureb oma ema sõnade pärast , sest see naine , see ei olnud päästetud naine , see armastas väga vanduda . Ja ta käis ja tegelikult kiusas Olgat oma vandumistega , ta teadis sedasi , et noh , et ta on usklik tütarlaps , ja ta on häiritud sellest , kui keegi vannub . ja talle meeldis , ta tuli tema tuppa ja vandus seal , noh , teatud territooriumitel , kus nad kokku puutusid sellel ajal , kus nad pidid olema , ja ütles , et ma ei tahtnud nagu seda naist välja ka visata oma vandumisega , ma ütlesin , ma palvetasin , et kuule , et lõpetagu ta oma vandumine ära . juhtus hea asi , vandumine lõppes ära , ta tuli ja ta ei vandunud enam . ja lõpuks ta ei tulnud . Aga nüüd , kui see laps oli surnud ja kui Olga julges talle juba välja ütelda sedasi , et kuule , et see laps suri sinu needmise pärast , sinu vandumise pärast , sellepärast ta suri . Et ja noh , see oli juba pärast lapse surma ja enne matuseid . Siis see naine tunnistas , ütles , et ma käisin sind meelega kiusamas . ma nägin , et sulle vandumine ei meeldi . aga et ühel hetkel võeti mul vandumine ära , mu suu pandi kinni . ja ma ei tulnud sellepärast enam sinna , et ma ei saanud vanduda . mul ei olnud mõtet tulla , sest ma sind kiusata ei saanud . sest ma tahtsin sind kiusata , mul ei olnud mitte mingit muud eesmärki . kallid , Jumal nalja ei tee . Ja sellepärast ta näeb meie motiive . kas me tahame kedagi kiusata ? ma täna ütlen seda , ära kiusa mitte kedagi . ära kiusa mitte kedagi , meil ei ole mõtet kiusata , sest sellega ei jõua mitte kuskile . ja sellepärast täna issand räägib seda lepitamise sõnumit , et me pigem saaksime oma vahel kokku . nüüd , kui Taavet oli Betseba loo teinud ja Naatan oli ta juures käinud , siis on järgmine koht on laul 51. Ja seal on see Taaveti palve , kus see on just see laul 51 on niimoodi öeldud sedasi , et Taaveti laul , kui prohvet Naatan tuli ta juurde pärast seda , kui Taavet oli käinud Betseba juures . ja ma siin juhin tähelepanu ainult nendele olulistele salmidele , kus Taavet ütleb , et loo mulle , Jumal , puhas süda ja uuenda mu sees kindel vaim . ära aida mind ära oma palge eest ja ära võta minult ära oma püha vaimu . ja anna tagasi rõõmustus sinu päästest ja sinu heameeleline vaim toetagu mind . ja see ongi täpselt niimoodi , et järgmine hetk on niimoodi , et paned tähele , kui Naatan ära käis , südameoperatsioon oli , Taavet ütles , et mul ei aita sedasi , mul on uut vaja . mul on uut vaja , mul on päriselt uut vaja . loo mulle , Jumal , uus süda . sellepärast , et selle südamega ma olen antud hetkel teinud seda , mida ma olen teinud . aga ma vajan seda uut südant . ja uuenda mu sees see kindel vaim ja ära võta minult ära oma püha vaimu . ja kallid , see olgu see täna meie palve samamoodi ka . ja sellepärast on see nii , et kiitus Jumalale , et Jumal , näed , täna on meie südamete juures tegemas tööd . sõna on meie südamete jaoks . Jeesus , kui ta räägib tähendamissõna külvajast , siis ta ütleb sedasi , et see läheb südamesse . ja on üks põllumaa , mis kandis head vilja ja seal 30 või 60 või 100 korda , ja sellepärast on see niimoodi , et kallid , olgu see nõnda ka , et las see sõna , mis täna tuleb , kannab head vilja . ära toeta oma mõistusele , õpetuse sõnades on öeldud , me peame toetuma issandale praegusel hetkel . sellepärast , et vaata , need mõistusega lahendustega me praegusel hetkel ei saa . sest et vaata , kui me usaldame Jumalat , Jumal lahendab neid asju nagu usu läbi . sellepärast , et siin on vaja tegelikult sellist vaimulikku tarkust nendes olukordades . Kuningas Taavet , noh , kui ta sai kuningaks ja see on sealt selle teise Samueli 5. peatükis on see lugu , kui kõik vilistid tulid ta vastu . Olen seda näidet mitu korda nüüd siin viimasel ajal tarvitanud , aga täna ka veel . ja Taavet , kui need vilistid tulevad , ta on kogu Iisraeli kuningas ja vilistid kuulevad , et Taavet on kuningas , siis nad tulevad kõik tema vastu sõdima , tulid Taavetit otsima , teise Samueli 5:17. kui Taavet seda kuulis , siis on öeldud , et ta läks linnusesse . Ta läks sinna oma peidupaika ,
ta läks sinna oma salajasse kambrisse, ta läks issandat otsima. 19. salm on öeldud, ta küsis issandalt, öeldes, kas ma pean minema vilistide vastu? Ta ei läinud oma mõistusega. No tal oli ju vilistide kogemusi. No ta oli üle aasta ju vilistide hulgas elanud. Ta tundis ju väga hästi neid. Ta võiks mõtelda seda, see mu kogemus ja mu võidud koljati üle ja mu elamised seal nende keskel ja küll ma nende vilistidega hakkama saan. Ei, tema läheb hoopis salajasse kambrisse, ütleb, et issand, mis sina ütled, kas ma pean minema? Ja kas nad annad mu kätte? Ja ta ütles edasi, et ta ise neid võtab. Või issand, kas sina annad? Ja issand ütles, mine, sest ma annan vilistid tõesti su kätte. Ja siis juhtub see võit, et issand ütles niimoodi, et Taavet siis lõi neid ja seal ja Taavet ütles, issand on murdnud mu vaenlased minu ees, otse kui oleks vesi läbi murdnud. Ja seepärast pandi sellele paigale nimeks Baal Peratsim. Ja nüüd järgmine lugu on ikkagi, need vilistid luusivad. Ja 23 salm Taavet jälle küsib issandalt. Ja seal issand ütleb, et ära mine, piira nad tagant ümber ja tule nendele kallale paakapõõsaste poolt. Kui sa kuuled paakapõõsaste ladvus otse kui astumise kahinat, siis kiirusta, sest issand on su ees välja läinud vilistide leeri lööma. Ja sellest ma täna ütlen sedasi, et just ma ütlen sedasi, et isiklikud lahendused töö juures või kodus või koguduses või kus on. Nüüd me peame ootama seda kahinat seal paakapõõsaste ladvus, sest et issand peab ennem minema. Tema peab välja minema rääkima ja las tema otsustab. Ja ega mõtlen sedasi, et me kõiki teid, ma täna ei räägi mingisugusest üleüldisest oikumeeniast. Võib siin tunduda sedasi, et me kõik lepitame ära, et meil on siukene venna armastus ja oleme kõik koos jälle ja viskame kõik oma väärtused ära. Ei, see absoluutselt ei ole sedasi. Kõik väärtused jäävad oma koha peale. Aga meie lepitajaks on issand, tema juures me saame tegelikult kokku. Mitte, ja sellepärast on niimoodi, et ja see ei ole mitte kellegi teises alandumine, see on ainult issand ees. Mitte keegi ei pea ühegi inimese ees alanduma. See on kuritegu tegelikult, kui me keegi seda nõuakse, me kellegi käest. Absoluutselt see nõnda ei ole. Ja sellepärast on see niimoodi, on üks koht, kus me kõik alandume ja see on issand ees. Ja sellepärast, ja Taavet läheb siis ja ta samamoodi lõi sellel hetkel vilistide, aga ta lööb seda sellepärast, et issand oli ees minemas ja nii, et üks lahing oli otse ja teine lahing oli tagant ja selle strateegia ja lahenduse ja aja ja kõik need variantid tegelikult andis issand. Ja sellepärast võidud tulevad meile, kui me kuuleme issandat ja sellepärast täna on väga tähtis, et me kuuleksime issand häält ja sellepärast tema lahendused tulevad õigel ajal ja õigel moel ja võib-olla sa pead veel ootama neid hetki, kus need on. Vanem vend pidas väga meeles kõiki eksimusi ja ladus neid ette. Aga kallid, teeme nii, et unustame ära neid eksimusi. Palu Jumala käest seda, et mingu igasugust jamad asjad meelest ära. Pigem mingu lihtsalt meelest ära, Jumal, aita ära kustutada kõike seda, mida me teame. Ja sellepärast, et nendest asjadest ei ole praegusel hetkel liitmiseks mitte mingisugust abi. Sest et kallid, kõik on pattu teinud. Kõik on Jumala aust ilma. Oli see noorem vend või oli see vanem vend, kõik on pattu teinud. Selles ei ole mitte mingisugust kahtust, ütleb Jumala sõna. Aga issanda juures me saame kokku ja me saame kokku sellisel võrdsel tasemel. Ja nüüd täna, noh, ütleme, et me võime natukese, no lihtsalt ütlen, Jakob ja Eesav, nende kokkusaamine, kahe venna kokkusaamine, pikad aastad on tegelikult vahet läinud ja vaata, see kokkusaamine toimub ja millise, no kuidas ütelda, ilma Jumalata ei julgenud Jakob minna sellele kohtumisele. Ta ei julgenud selle kohtumisele minna. Ta kartis oma venda ja et Jumal tegi selle asja korda. Nad ju hiljem matavad koos oma isa ja kõik need asjad nagu hoopis muutusid nagu ilusamaks. Aga ma ei hakka seda praegusel hetkel seda Jakobi lugu rääkima. Räägime hoopis ühte teist lugu, mida me oleme väga vähe rääkinud ja see on Filemoni kiri. Filemoni kiri ja see on ka üks lepitamise kiri, sest et täna teate, see on üks niisugune lepituse jutt, mida ma räägin. Enne Hebra kirja on see Filemoni kiri ja nüüd on nii, et see on ainult üks peatükk ja see on üks väga konkreetne lugu. Ja Paulus on sellel ajal Roomas ja see kiri on kirjutatud nähtavasti aastatel 60 või 61. Kuidas Paulus Roomas oli? Kui Paulus oli Roomas, siis apostlite tegude raamatu lõpp, ärge tehke seda lahti, ma lihtsalt teile ütlen, kuidas apostlite tegude raamat räägib Pauluse käekäigust.
viimane peatükk Apostlite teod 16. salm ütleb sedasi, et kui me olime Rooma saabunud, lubati Paulusel jääda oma ette elama koos sõduruga, kes teda valvas. Ja nii, et ta jääb elama oma ette koos ühe sõduriga, kes teda valvas. Ja 30. salm veel ütleb sedasi, Paulus jäi 18 aastaks oma üürielamusse ja võttis vastu kõiki, kes tema juurde tulid. Ja nüüd on niimoodi, et see, seal on see Onesimus, kes oli siis ühesõnaga Vilemoni ori, oli ära karanud, oli nähtavasti midagi ka veel varastanud ja oli ära põgenenud Rooma. Aga Roomas juhtub sedasi, et ta saab Paulusega kokku, sest Paulus võttis kõiki vastu. Ja nüüd on see ära karanud ori, kes on seal Roomas, ta saab Paulus juures saab päästetud. Ja nüüd on nii, et ja kuna noh, ütleme, et kui Paulus oli selline, võiks ütelda selles mõttes nagu üks niisugune vabakäigu vang, nüüd see ära karinud ori oli niimoodi, ta ei olnud mitte vanglas, vaid ta oli Paulust külastamas, aga Paulus hakkas nüüd sobitama seda lepitust, et ta läheks tagasi oma isanda juurde. Sest Vilemon oli päästetud orjapidaja ja tema kodus käis ka veel kogudus koos. Teise salmi lõpsin sellest kirjas ütleb. Ja seal on tervitused kogudusele, kes käib su kojas koos. Ja sellepärast ta oli päästetud orjapidaja, aga see, et kui ori niimoodi ära põgenes sellel ajal, see oli tegelikult selline väga suur kuritegu. Sest et orjal olid omad reeglid ja tal ei olnud nagu sellist õigust, et ära minna. Ja 18. salm räägib, et Paulus siin veel kostab selle Onesimuse eest, ütleb, et kui ta on sulle teinud ülekohut, ja võlgneb midagi, siis pane see minu arvele, sest et ta teadis, et seal on mingisugune võlakoht on ka. 19. salm, Paulus, mina kirjutan oma käega, mina maksan, et sulle mitte öelda, et sa oled mulle võlguga isenese. No Paulus oli kaval, ta juba teadis ütelda sedasi, et kuule, et need suhted lähevad niimoodi, et mul on omad suhted sinuga ja ma klaarin sellega selle võla ära. Aga mina olen maksja antud hetkel selle eest. Ja sellepärast kallid see kiri, see Vilemoni kiri on selles mõttes täna ka selline lepituse kiri. Asjad olid läinud lõhki, ori oli ära karanud, ta oli eksinud, ta oli kurja teinud, õigus oleks olla tema peale tegelikult väga pahane, isegi kui ta tagasi läheks, aga me näeme, kuidas Paulus hakkab teda kaitsma. Ta ütleb, et vahepeal on see ori saanud päästetud, ennem ta seda ei olnud. Ütles, et kuidas sulle nüüd tagasi tuleb, ta on kasulikum sulle, kui ta enne oli. Ja Paulus ütleb, et no ma võiksin, Vilemon, sind oma autoriteediga ka nagu korrale kutsuda ja ütelda, et kuidas sa kristlasena pead käituma, aga ma ei tee seda ka. Et võtta, pane tähele, et kui Jumal on asju lahendamas, siis ei ole mitte kuskil survet. Siis on selline mõnusalt, ütleb, et kuule, ma ei suru. Ma ei taha, et ma kuidagi sinu eest en otsust. Et, ja sellepärast ütleb, et mulle meeldiks isegi, kui see on esimus jääks minule abiliseks. Aga no ma ei saa seda endale jätta, sellepärast, et on ikkagi sinu oma. Las ta läheb ikka tagasi. Sai nüüd päästetud ja las ta tuleb paremas kvaliteedis sulle tagasi. Ja siis ongi 12 salm võib lugeda siit. Ma saadan ta sulle tagasi. Tema, see tähendab mu oma südame. Ma oleksin tahtnud pidada teda enese juures, et ta sinu asemel oleks ooldanud mind, kui olen evangeeliumi pärast vangipõlves. Aga ilma sinu nõusolekuta ei tahtnud ma teha midagi, et sinu heategu poleks sunnitud, vaid vabatahtlik. Kallid, ärge sundige kuskilt heategusid välja. Vaata, kui peenelt Paulus räägib kõik need asjad ära, kuidas asjad peavad käima. See hoiab olukorrad terved. Ja sest seepärast ta vist oligi sinust lahutatud mõneks ajaks, et sa saaksid ta tagasi jäädavalt. Mitte enam orjana, vaid ülemana orjast, armsa vennana, kelleks ta on eriti minule, aga kui palju enam veel sinule nii hästi lihapoolest kui ka issandas. Kui sa nüüd mind pead oma usukaaslaseks, siis võta ta vastu nagu mind ennast. Aga kui ta sul on ülekohut teinud, sellest juba lugesin, et siis ma hakkan tasuma. Ja sellest kallid vaata, kui ilus on see issanda lepitamine. Ja sellepärast ma olin, noh, ütleme, et ma ei saanud päris aru, et Jumal, et miks sa selle sõna annad ja ma mõtlesin, et huvitav, et sa annad sellise sõna. Aga ma olen kindel selles ja isegi olen nagu saanud veel kinnitust juurde, et see on see tänase päeva sõna. Vähemalt mõnele see on väga selgelt. See on see lepituse sõnum. Ja sellepärast kallid, meie oleme praegusel hetkel avatud. Meie ei ehita barjääre. Me hoopis tahame neid
eemaldada igasugused barjäärid, mis nende enamlaste või nende ja siis vähemlaste vahel võivad tekkida praegusel hetkel. Meie omalt poolt need absoluutselt ei ehita. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et issand on täna meid nagu selleks julgustanud ja üles kutsunud. Ja kallid, see tuleb tegelikult meile õnnistuseks. Nüüd veel üks nagu lõik nendele inimestele, kes ise enda sees võitlevad. Sellepärast, et ma täitsa saan aru nendest, et kes on praegu nende kahe pakkumiste vahel, mida ühiskond pakub ja mida nagu Jumal on pakkumas, nende vahel on suur lõhe praegusel hetkel. Ja pastor Olga Koolikova just ütles seda, et vaata, Ehu on pühavaimu tempel. Ja ta tuletas meelde nagu seda sõna, et kes rikub selle pühavaimu templi, selle rikub Jumal. Ja sellepärast on see niimoodi, et me ei ole ise enneste omad. Vaata, me peame küsima selle käest, ma ütlen täna jälle, me peame isanda käest küsima, mida me teeme ka oma ihuga. Meile vahest nagu tundub seda, et see on minu ja ma teen. Me ei ole ise enneste omad. Eriti kui me oleme saanud Jumala lastaks, siis on see nõnda. Ja sellepärast on niimoodi, et aga ära võtta seda ka süüdistusena, kui sa ei ole küsinud ja oled teinud neid asju sellisel moel ja oled teinud nagu selle maailma moodi, sest et vaata, lihtsam on teha nagu selle järgi, mida teised teevad. Aga ei, see ei ole see elu, milleks meid issand kutsunud. Ja sellepärast, aga need, kes on veel nagu kahtlemas, no ütleme seda, Onesimus oli oma kurja teo ära teinud. Ja teda lepitati. Ja sellepärast lepitus on olemas. Siin ei ole kahtlustki selles, kõikidele on lepitus on olemas. Ja tänane sõnum, sa sellest selgelt aru, püüan seda nii selgelt väljendada. Aga nüüd nendele, kes ei ole veel, nagu, kes kõiguvad oma otsustes, et kuidas ma teen või mida ma teen, siis loeme siit Jakoobuse kirja, Jeesuse venna kiri, esimene peatükk ja loeme sealt salmid viiendast ja sealt edasi. Kui kellelgi teist jääb vajaka tarkust, teate, selles asjas, mis siin praegusel hetkel ühiskonnas tuleb lahendada, võime kõik tunnistada, tarkusest jääb puudu. Jääb puudu. Sellepärast, et asjad on nii pisikesed, et oma silmaga ei näe. Ja sa pead otsustama ja lahendama. Sa saad ainult vaimus lahendada neid asju. Sa ei saa, meil ei ole isegi, me ei ole keegi mikroskoobi all proovinud neid asju lahendada. Ainult saame vaimus lahendada neid asju. Ja kui kellegil jääb vajaka tarkust, siis ta palugu Jumalalt. Kes kõigil annab heldelt. Ega tee etteheiteid ja talle antakse. Kallid, pange tähele, Jumal ei tee etteheiteid. Tead, kui me teeme etteheiteid, siis ei ole see Jumalast. Jumal ei tee etteheiteid. Ja sest, et ta annab suisa igal ühele, ilma etteheiteteta. Ja sellepärast ta ei otsi puudusi ja ta ei riidle. Kallid, siin on vaja meil endid korrale kutsuda, et mitte, et no nägid, hoiatasin sind. Ja said nüüd. Seda ei tohi ütelda. Seda ei ole vaja mõtelda, et see aeg on möödas, kus on see hoiatamisaeg olnud. See on mööda saanud. Selle koha pealt ei ole mitte midagi teha. Nüüd on lihtsalt seda, see on vaja armastada ja koguda inimesi. Ja nüüd on nii, sõna ütleb edasi, mida tuleb üldse teha. Tuleb paluda usus. Tuleb paluda usus ja ilma kahtlemata, sest kahtleja sarnaneb tuule tõstetud sinna ja tänna paisatud merelainele. See kõikuv laine, mida tuul lihtsalt tõstab, sa oled lihtsalt loksutada siin selles maailmas. Ja sellepärast, kui sa kahtled, siis need tuuled ja asjad siin loksutavad. Ja kui sa ei kahtle, siis sa lihtsalt püsid paigas. Ja sellepärast lihtsalt ütleb, et tule palu usus. Inimene, kes on kahtlemas, ärgu ometi arvaku, et ta midagi issandalt saab. Ta on hingelt kaksipidine mees, ebakindel kõigil oma teedel. Ja sellepärast on kallid niimoodi, et sellest skisofreeniast peab lahti saama. Sellepärast, et meid praegusel hetkel lükatakse selle kaksipidise meele sisse väga tugevalt. Me peame hoidma oma puhast meelt ärkvel. Sellega tuleb lausat tegelda. Sellepärast, et surve see meie mõistuse ja meele peal on tegelikult väga tugev, aga see on võimalik. Me saame paluda issandat ja me saame oma issandas jälle alati kohe rahu tagasi. Ja sellepärast nii on issanda sõna täna. Ja sellepärast on issand tahab, et mehed tuleksid kokku kõigis paigus, tõstaksid omad pühad käed ülesse ilma viha ja kahtlemiseta. Issanda soov on tegelikult see, et me tuleksime selliselt kokku. Et kõik need muud asjad on kõrvale pank. Kumbki pool ei tohi jõuga asju lahendada. Ja sest, et issand rääkis nii nooremaga, kui issand rääkis, kui ka siis isa rääkis selle vanema vennaga. Ja teil ei pea olema üksteise peale mitte mingisuguseid argumente. Ja sellepärast on niimoodi, et igal juhul need kivid asjad tuleb maha panna. Kodus maksab isa sõna ja sellepärast on see nii, et tulen korraks veel Jakobi ja tema vendade juurde. Vaata, kui asi saab ühel hetkel korda,
Joosepil ei olnud mitte mingisuguseid pretensioone ja argumente oma vendade suhtes. Temal oleks võinud olla õigus ütelda nende vendade koha pealt, mis te muga tegite, sest nad ise süüdistasid ennast. Need inimesed, kes on valesid sammusid teinud, need on 500 korda ennast süüdistanud. Üks naine just ütles seda, et nad on ammu süüdistanud. Meil ei ole vaja neid süüdistada. Nad on 500 korda seda juba teinud. Ja sellepärast las nad tulevad sellest välja. Ja nüüd on niimoodi, et Joosepil ei ole mitte ühtegi pretensiooni. Sest ta võttis omaks mida? Ta võttis omaks Jumala seisukoha. Ta ütles, et Jumal mind saatis. Ja sellepärast ma olen siin Egiptuses. Mitte teie mind ei müünud, Jumal saatis mind siia. Ja sellepärast on nii, et ja ta ütleb, et tulge kõik minu juurde, toge isa ka siia. Ja teate, vaata, siis sündis rahvas. Siis sündis Iisraeli rahvas sellise kutsumise peale, et Joosepi süda oli niimoodi avatud. Ta ei läinud vendadele kallale. Või nad tulid ju tegelikult arglikult. Nad isegi kartsid siis, kui isa suri, et äkki nüüd mingisugune muutus toimub. Ei toimunud mitte mingit muutust. Sest armastas. Ja sellepärast kallid armastus liidab. Ja niimoodi kasvab Jumala rahvas, niimoodi kasvab kogudus. Sellepärast püsige usus, võtke omaks need Jumala seisukohad, laske lihtsalt Jumala asju lahendada. Ja lihtsalt see on see nagu tänane selline sõnum. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Kui me usus püsime, siis me teeme praegusel hetkel need õigeid otsuseid. Siis me ei pea minema uuesti nagu mingisugusele valele ringile. Iisrael oli niimoodi, et oli tõotatud maa ääre peal. Ja ei julge edasi minna, kaotasid usu ära. Ja kohe oli niimoodi, et 40 aastat veel oli loksumist, mida nad pidid tegema, mida ei olnud vaja. Ja sellepärast on kallinud, ma usun seda, et issand tahab pakkuda praegusel hetkel meile seda, et me oskaksime üksteisele läheneda ja et me oskaksime üksteist armastuses vastu võtta ja et me teeksime täna neid muutusi. Täna, kui te tema häält kuulete, ärge tehke oma südant kõvaks. Täna tõuske oma haigevoodelt üles, et täna niimoodi pöörake südameid üksteise poole. Täna tehke neid asju. Jumalal ei ole seda, et kuskil tulevikus. Sest et Jumal on oleviku Jumal. Et see sõna on kehtimas niimoodi, et nigu me selle võtame, nii see on meie jaoks olemas. Kui täna kuuleme seda, siis me võime selle kehtima panna ja siis teate, mis siis juhtub? Sa saad ühe vabanemise. Sul ei ole mitte kuskile mingisugust pretensiooni. Sul on lihtsalt, sa võid vabalt olla, Jumal, kiitus Jumalale, sina kutsud meid kõiki. Nii me siin oleme nendesse. See ei ole meie soov olnud seda, et neid eraldumisi siin tehakse. Kurat on teinud seda eraldumist ja asja siin selles maailmas väga tugevalt oma kavalate plaanidega. Ja sellepärast on nii, et meie asi on praegusel hetkel saada, et saame tagasi selle, kui osatuse ja üksmeele ja teate, kuidas siis asjad ju sünnivad ja lähevad edasi. Aga ei, ma ütlen seda, et jäi see salm lugemata, selle loen ka. Sest et vaata, et ei oleks valesti aru saada, ma ei tee siin mingisugust üleüldist oikomeeniat. Siin on religioonide liitmised ja asjade kõik, mis siin maailmas on. Ma olen apostel Pauluse sõna, mida ta kirjutab teise Tessaloonika kirja esimeses peatükis. Loeme salmit 30 ja sellega lõpetan. Teise Tessaloonika salmit. Esimesest peatükist 3-10. Meil tuleb alati tänada Jumalat teie eest, vennad, nõnda nagu on kohus. Kuna teie usk jõudsasti kasvab ja armastus, mis teil igal ühel on üksteise vastu, rohkeneb. Nii et ka meie ise kiitleme teist Jumala kogudustes, teie vastupidavusest ja ustavusest, kõigis tagakiusamistes ja kitsikustes, mida te talute. Jumala õiglase kohtu märgiks selle kohta, et ta teid on arvanud Jumala riigi vääriliseks, mille pärast te ka kannatate. See on tõepoolest Jumala poolest õiglane. Panna nüüd tähele, et teie vaevajale tasutatakse viletsusega. Teie vaevajale tasutatakse viletsusega. Vaata, see on niimoodi, kui sa oled vaevaja, siis sulle tasutakse selle eest viletsusega. Ära vaeva mitte kedagi. Sest selle eest Jumal tasub viletsusega. Ja teile, keda vaevatakse, antakse hingamist koos meiega, siis kui Issand Jeesus ilmub taevast oma väeinglitega, leegitsevas tules, karistades neid, kes ei tunne Jumalat, ega ole kuulekad meie Issanda Jeesuse evangeeliumile. Need saavad karistuseks igavese hukatuse eemal Issanda palgest, tema vägevuse kirkusest. Kui ta tuleb, et tol päeval olla kirgastatud oma pühad hulgas ja imetletud kõigi usklike seas. Sest teie juures on meie tunnistus peetud ustavaks. Amen. Tõuseme.
Isa, me täname sind selle sõna eest. Me täname sind, Jumal, et sa oled meie kõigi juures tööd tegemas, nii vanemate kui nooremate juures, kõikide osapoolte juures oled tööd tegemas. Jumal, me täname sind, et sa oled armastusega kutsumas, töö tõmbamas ja kogumas. Isa, me täname sind, et me võime täna paluda sedasi, et aita meil igal ühel praegusel hetkel õieti aru saada seda, mida sina oled meil ütlemas. Isa, me täname sind, et kui me kuuleme sinu häält, et me oleksime need, kes me kuuletume sinule. Jumal, me täname sind, et me võime praegu usaldada selle sõna, et las see läheb meie sisse ja saadab korda ja teeb seda head tööd, mida on tarvis. Ja sama usun sedasi, et see on täna vabastav sõnum meile kõikidele, kes me võib-olla vahest tahaksime oma argumentide najal püsida. Isa, me tahame püsida selles tugevuses ja selles armus ja selles väes, mis tuleb hoopis sinu käest. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Aamen.